Oras mga kubata, haganupan, kuryana hinaholongan ni Tuhan ta Yesus Kristus. Pai maipukahita lauhanta bani sogot nyarion, dear, ase jalohita lobe hatanene bata, arhitehon renungan ta sogot nyarion. Pai mai, martonggo mahita. Ale Tuhan na ibata Bapa namin na isurga, terima kasih doma yurupiham hanami, bani istirahat nami Tuhan, jana bani panarangon si holdo uhur nami, manjalo manangihon hatamu, marhitehon renungan on Tuhan, jana surapihama uhur pakon pikiran nami, ase lambini arusihan nami harosuh ibalas pergulahan nami, jana boy hanami mangguluh ibalas hatamuin Tuhan. On matonggo nami, ibalas Yesus Kristus, hanal matonggo. Amin. Bapa hinang kita agadupan, hatan ini bata, na untos bata bani sobat niarion, tat surat, bani kitab Efesus, bindu 4, ayat 32. Konon mana tersurat, bani Efesus bindu 4, ayat 32. Tapi basar manasiam sama nasiam paridog ni uhur anjaha sirsir marsi sasapan ni dosa songon panasap ni nebata bani dosa nasiam ibagas Kristus sehingga jay madas ni atan ni nebata nasi ondos bata. Bapa inang kuryanahin ang kalongan ni Tuhan ta Yesus Kristus nahadonani karakter ta parlahot tas laku halak Kristen. Ahado indikator kita sebagai halak Kristen, halak na domo percaya bani Yesus Kristus. Hatan ini bata na undos bata bani sobamiarion siyong pasiaton kita bahasa basar manasiam sama nasiam paridok ni uhur anjaha sirsir masih sasapan ni dosa songon panasap ni naibata bani dosa nasiam ibagas Kristus. Penekanan ni bani ayat 30 daon ay songon panasap ni nebata. Paulus menurat kon bani kuda i Efesus dengan tegas, dengan yakin matorang kon bani sedia bahasa pargoluhan ni sedia. Sonai homahita bapa inang maningon songon nebata nara manasap dosata ibagas Kristus. Halani ay bapa inang hitang galupan ahaman nagabisi para konta ibagas pargoluhan taon. Aha mana perlu diusahawan kita secara maksimal sehingga kita mangguluh opi dunia on. Balus ni aima maningon manggulus songon karakter ni nebata, maningon manggulus songon paruhuran ni nebata. Halani aidona si Holy Patron kon Paulus. Nakitehon Efesus pindu 4 ayat 32. Bahasa fokus ta selaku halak na do mamanggulo ibagas Kristus na do magabe halak persaya ay fokus ta bani nebata. Indikator target ta ay asa hita boy manggulo songon nebata. Nato ta makahol ni hita hasipay hita mardosa ilubin. Lang taluk ilubin. Sehingga akan terjadi bani halak na doma persaya na doma manggolo ibagas Kristus Bapak ina. Halak Kristen sangga ia doma manggolo ibagas Kristus sangga fokus ni aima si hol pasonang kon na ibata si hol marparlaho songon na ibata halak-halak na isikitar ni keluarga, masyarakat pasti mangahapkot on matene holong nine bata marhitehon parlahota on matene pola pikir atau karakter ni hayak na do mamangguluh ibagas Kristus. Pasti do sangga hita berproses serupa songon karakter ini bata terjadi dinamika pergolakan batin ibagas dirita. Tetapi persaya mahita bahasa sangga hita mangindo bani itong dunia pasing asa hita boy mandalan kon harusud ni bata ibagas dirita ibagas pergolakan ta
pasti do tonduna pasti mempergogoi kita. Halani ada tondui na mangrupi kita sangat kita di dunia on. Tetapi rado kita ada naga sukun-sukun bani sobat niario. Rado kita songon nai bata na tota makaholongi manasap dosata. Rado kita maridok ni uhur jana basar bani sama kita. Ayo nagari persoalan data. Halani anggo kita jabe hal Kristen lang angan-angan ta rencana ta surat-surat ta nagabi fokus ibagas perbuluhan ta, tetapi surat-surat ini batado na maningon si parayakon. Halani ay bapainang kita galupan bani sogon niya riyon na hado kita mambalusi hatan ni bata na ondos batta na doma iyal kita. Rado kita manggolo songon na bata tuloy na pasima na mempergogori kita. Amin. Martong gumahita. Tuhan na bata bapa nami na isurga iboto hamdo gatido hanami madabu bani karakter-karakter na so niarap kong ham ibagas diri nami. Halangnya ay Tuhan pergugi hamma hanami si hanami boy manggolo songon na yarosukon ni ham marhite kuasa tunding na pasing na memberi hanami hagogohan semangat mandalan kon hagong panay. Asi hanami boy isobot gabi anakmu ibagas dunia ng Tuhan. On matunggo nami ibagas Jesus Kristus hanami martunggo. Amen.